her heart's badly broken. She asked the question for a second time, making clear there would be no second token. What kind of love? What kind of love? What kind of love tonight? What kind of love? What kind of love? What kind of love tonight? I swear I'm shocked. Am I not the man in this conversation? Looking for love with a stranger, the kind of love you find in the night. All it fake, 'cause I wasn't looking for danger. Just happened to be right in the time when she passed and she lost her maroon scarf close to my feet. What seemed to be by chance, but not quite. I could tell by the way she received it. Not even faking to be slightly surprised. Then I heard so innocent laughter before a wink with no shame or regard. Paved the way to the moment after, the question that would get me off guard. What kind of love? What kind of love? What kind of love are you up for tonight? What kind of love? What kind of love? What kind of love are you up for tonight? What exactly does that question entail? How many kinds of love you reckon there are? She answered, there's the kind that goes on forever. There's the kind that doesn't go very far, but it's fine for a night, and your timing is right. You'll be that ice cream fix for heart's badly broken. She asked the question for a second time, making clear there would be no second token. What kind of love? What kind of love? What kind of love are you up for tonight? What kind of love? What kind of love? What kind of love are you up for tonight? I said I'm in shock. Am I not the man in this conversation? She fancied the accent and the playful sarcasm in my intonation. The mind has its mysterious ways of getting common desires telepathically transferred. We kissed and I guess at that point it's fair to say that her question was probably answered. What kind of love? What kind of love? What kind of love are you up for tonight? What kind of love? What kind of love? What kind of love are you up for tonight? What kind of love? What kind of love? What kind of love are you up for tonight? What kind of love? What kind of love? Obrigado. A próxima música que escrevemos para a nossa linda cidade de Lisboa is called Seven Hills. Take the right lane northbound.
A próxima chama-se She Couldn't Be Bothered. Called her up for a night in town, but she couldn't be bothered. He said you could come around, but she couldn't be bothered. Bring some nice wine too. She just couldn't be bothered. You should have known, whatever you do, she can never be bothered. Unless those fake friends of hers are gone, unless she's bored and there's nothing on, unless she's all alone burning fever, unless the beard's a boy doesn't live her. Then she knows your name. Then she knows your name. Then she knows your name. Then she knows your name and number. You come around for a drink and a chat, but she couldn't be bothered. You meet her mom and dad, her dog and her cat, but she couldn't be bothered. Buy her shoes, get some matching tattoos, but she couldn't be bothered. You should have known, whatever you do, she could never be bothered. Unless those fake friends of hers are gone, unless she's bored and there's nothing on, unless she's all alone burning fever, unless the pizza boy doesn't deliver, then she knows your name. Then she knows your name. Then she knows your name. Then she knows your name and number. Then she knows your name. Then she knows your name. Then she knows your name. Then she knows your fucking name and number. Obrigado. A próxima é a nossa música mais tocada no Spotify. On a day-by-day basis. Every other plan that I came up with lately wasn't great. Every other piece I could end up with lately wasn't cake. Every other deal I would cash up with lately wasn't paid. Every other job I could keep up with lately didn't pay. I didn't ask for it. So now I live on a day-by-day basis. Now I live on a day-by-day basis.
O próximo chama-se Analog Freak. Esta chama-se Brand New Start. Guided by the secret home, would be there alone.
each day on your way home. I told myself that freedom was the change I needed, but instead of vibrant, everything has turned out so monochrome. Yeah, I know that I wish you could find another me, but did it have to be so much like another me? And though I was the one who couldn't wait to be free, it wasn't something that I wanted to see. I know I get no reason to be mad. I know my bad decisions broke your heart. I know my best people got us apart, and most likely destroyed any chance to build a brand new start. Obrigado. Se já alguma vez estiveram numa situação em que tentaram reconquistar a vossa ex, mas que ela já não está nessa onda, e vocês tentam e continuam a beber, mas quanto vocês mais bebem, pior a coisa corre. Esta canção é para vocês. Nothing good happens after drunk AM. One, two, three, four. It's half past time to go, I know, but I don't wanna leave your place so soon. You know what I want to achieve with this choreography that I've been using to get close to you, but you don't seem to find it so amusing. That's nothing new but you don't show compassion when you say that maybe I should go. I reckon I had to stay for that one last drink that always made us miss that special song, the one that always led up to a kiss. I was so wrong, I must have missed your cue. So rough and shit, you heard I still did the right time to cut it. Nothing good happens after drunk AM. Nothing good happens after drunk AM. There's no one in the streets I wrote intoxication dragging me back to your home. I thought if I exist, you'd invite me up again and you'd be playing that special song. The silence on the entry phone was saying I was so wrong. I must have missed your cue. So rough and shut it. You heard I still did you the right time to cut it. Nothing good happens after drunk AM. Nothing good happens after drunk AM. Wasted at your front door with some kind of twist. Wasted enough to find good angles to persist. Hard to face the reason that you hurt me all night long. You thought I was Mr. Right, but you were so wrong. I must have missed your cue. So rough and shut it. You heard
Muito obrigado. Bom, nós temos que nos adaptar aos tempos modernos e, como tal, estamos invadidos pelo AI e esta música foi feita com a ajuda do AI. Nós somos um livro aberto, nós dizemos tudo como é que as coisas são, não escondemos nada. E estava com falta de ideias, precisava de uma ideia e disse ao ChatGPT para me dar 20 títulos de canções, sugestões, de uma música que devia ser um bocadinho irónica, satírica, sobre sedução, também a fazer um bocado de auto-humor. E então um dos títulos que foi sugerido foi I'm not a good photographer, but I picture us together. Então eu peguei nesse título, Picture Us Together, e aqui está, é este tema. Espero que vocês gostem. Vejo que gostaram muito bem. A próxima chama-se How Low Is Too Low. Guilt in what the witnesses saw.
low is too low. You know it's shit cold, but you don't find the guts. You rather curl up in your room. You only need love when it's gone, and you know it's too late to get out of that gloom. Does anybody really know how low is too low? Does anybody really know how low is too low? Does anybody really know how low is too low? Does anybody really know how low is too low? Does anybody really know? Does anybody really know? Obrigado. A próxima, nós tivemos a felicidade recentemente de. Não é por acaso, é a rádio favorita de nossos quatro. E nós mandámos para lá 2 singles e às 2 primeiras tentativas eles aceitaram. Portanto, ficámos super orgulhosos. E ainda hoje passaram na radar, eu sei que houve pessoas que mandaram mensagens. Portanto, aqui vai um abraço nosso para a radar por ter apostado em nós. Este é o nosso último single e chama-se Nothing Fades Quicker Than Eternal Love. How was the
Obrigado. Shall I call it fate? Muito obrigado. Temos ali um pequeno problema técnico com o prato. Está resolvido. Esta chama-se More Obvious Than a Billboard. Your spotlessly white pair of Stan Smith, together with your floral print dress that means
A próxima chama-se The Devil on My Tail. It was a red no editor. It was a wicked ultimate. Another wasted chance to save my soul. I'm sure I'll learn. In hell, I didn't know I had a price to sell. The cost of fame is really hard to tell, and no one ever knows the day it's gonna come to collapse. Have the devil, I have the devil on my tail. I have the devil, I have the devil on my tail. And it's the fame that I couldn't fail. He wants to settle the score. I have the devil on my tail. I was too thirsty to turn on Satan's tempting cup. The damn liquor's too tasty to be given up. He's not known for his patience when our time's up. You make sure my soul is gonna end up lost in hell. I didn't know I had a price to sell. The cost of fame is really hard to tell, and no one ever knows the day it's gonna come to collect. I have the devil. I have the devil on my tail. I have the devil. I have the devil on my tail. And it's the famous that I couldn't fail. He wants to settle the score. I have the devil on my tail. Muito obrigado. Bom, nós entramos ao som da versão chill de uma das nossas músicas, a música com a qual começamos, e que deixa uma pergunta no ar. What kind of love are you up for tonight? A nossa resposta é simples. We're up for this kind of love. Muito obrigado.
portanto, queria aproveitar para vos agradecer por terem vindo. Nenhum de vocês está aqui por acaso. Nós não fizemos publicidade exterior, fizemos só publicidade para os nossos amigos, para as pessoas que são próximas, porque queríamos que este primeiro concerto dos Monoclones fosse uma honra tão grande para nós como para vocês. Esperemos que a gente vos venha a fazer muito orgulhosos de terem vindo ao primeiro de todos. Nós vamos fazer o nosso melhor para que isso seja uma honra para vocês e um orgulho. Muito obrigado. Mas, portanto, queria agradecer a todos vocês, à nossa família, amigos, irmãos de palco que estão aqui, que viram estas canções no seu estado mais esquelético, só com uma pessoa a tocar, e agora têm a honra de ver. Muitos deles até subiram a palco para tocar, para fazer uma perninha, para tocar uns solos de guitarra ou para fazer umas vozes. E agora tenho aqui estes meus irmãos em palco, Ruben, Exato, o David, que aceitaram o desafio de vestir esses tais temas meio esqueléticos, pôr a carne no assador e dar este concerto que estamos aqui a dar. Portanto, se houver aí alguém, porque entretanto, por acaso hoje, por coincidência, estávamos a ouvir, a ver a Super FM e eles publicitaram, portanto, até é possível que haja pessoas que tenham vindo completamente ao caso e que não nos conheçam. Se esse é o caso, venham ter connosco a seguir, nós queremos conhecer cada um de vocês. Os que já nos conhecem a gente já se fala, mas a sério, nós queremos que isto seja o primeiro concerto de muitos amigos, não é? Obrigado. Muito obrigado por terem vindo. E a próxima canção é para vos dar a certeza que este não vai ser o último. O título da música, This Cannot Be the End. Let the needle work that
obrigado. E este foi o nosso primeiro single na Radar. There is nothing wrong. Obrigado, pessoal. Muito obrigado. Na voz, Bruno Le Rock Rocha. Obrigado. Na guitarra. A próxima é muito especial porque é a música mais antiga das que vamos tocar hoje. Não, não é. É porque é de um outro projeto que eu tive e que também está no fundo do meu coração. Quis fazer a transição entre esse projeto e este nosso projeto. Fizemos um arranjo de uma música que na altura também passou na rádio na Bélgica, porque o projeto era lá. Chama-se No Point in Saying. One, two, three, four. I stand your eyes and I reach
agradecer também à incrível almadense Alma Danada por nos ter dado esta imensa honra de o nosso primeiro concerto ser aqui, nesta sala mítica, ainda por cima em Almada, porque nós ensaiamos em Almada e somos de Almada. Portanto, não podíamos ter começado melhor. Muito obrigado à incrível almadense e à Alma Danada. Temos mais uma para vocês. E amanhã todos a corroios. É verdade, amanhã temos um gig, vamos tocar no festival, do 30º Festival de Música Moderna de Corroios. Se não tiverem nada para fazer, apareçam, vai ser rock and roll mais uma vez, sempre a rasgar, tal como esta que vem aí. Esta é dedicada a vocês porque vocês são de outro mundo. É o título da canção, Not of This World. Baixista é lindo! Tem dias. Tem dias.
Acho que alguém pediu mais uma, foi só uma pessoa, mas... Só mais. Ah, que surpresa, então tá. Vamos ter que pagar imperiais a esta mal. Sei que foi tudo combinado. Como vocês vêem, vamos ter que escolher uma música que não está nada ensaiada, como vocês vão ver. Nesta pedimos, para já queria pedir também um aplauso e um agradecimento ao Jaime, que é as nossas orelhas ali na mesa de mistura. Ele está a fazer o som que vocês estão a ouvir. Obrigado. E esta, como vai ser assim, vamos começar por uma coisa assim mais íntima. Pedi ao Jaime para baixar as luzes. Deixar só assim uma cena. Exato. Assim a gente vê-vos até, é melhor. É uma música muito especial para nós porque é de um grande ídolo de todos nós, os quatro. E decidimos fazer uma versão do The Crystal Ship. Espero que vocês gostem. Before you slip into unconsciousness, I'd like to have another kiss, another flashing chance at this, another kiss. Um foco ali para o Cascol. Muito obrigado. E agora sim, estamos a chegar ao fim do concerto. Deixámos esta para o último porque esta tem um sing-along que é muito fácil. Mas se vocês não cantarem, é imperdoável, completamente imperdoável.
Chama-se Vampire Lover. And I was chosen to be your next one. Another rabbit you pull out of your hat with the remorse of a sociopath. It's not for nothing, your skin is cold. I should have minded what the gossip is told. I'm just a fix for your craving and lust. Vampire lover and I'm on it till we done. Vampire lover, vampire lover, vampire lover and I'm on it till we done. Vampire lover. I'm just a stairway when you wanna get high. At best I'll get to be your number two. Your number one can't be no one else but you. It's not for nothing, you've seen it's cruel. I should've known I was bound to be a fool. I'm just a freak for your craving and lust. Vampire lover and I'm on it till we done. Vampire lover, vampire lover, vampire lover and I'm on it till we done. Vampire lover. Obrigado.